أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Añára zetóbar rokuli, zetó or duni uçár mazóttu niyolai bair gorí, inoré gosí loiya duizon netti eçé házir. Kiyamotor maçor maze óit fare de, añára jahannamot zaibar woja, nauzubillah, serof añárar gallán de. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "من يضمن لي ما بين لحيتيه وما بين رجليه", ze añálla bóli nizor duni uçár mazor zaga de, dini théngor mazor zagar zimma loibo, yani galar de, corom zagar, "أضمن له الجنة", añí íballa jonnotor zimma loiyum. Añára beci mati, zeçé mata fore héçe mati, zeçé mata no fore héçe hámaha mati. Ziyán sual gora fore yían sual gorí, ziyán sual gora no fore sual yían no gorí no táki. Ziyán juab diya fore yían juab di, ziyán juab diya no fore yíanor maze juab no di no táki. Ar hotá hoibar somot maze beháyayi, beyadobi, nacaista hotáttu hom basi táki. Ar beci gail di, gail dibar somot maze ze burailla gail di, héndilla balailla yó gail di. Córiyotor maze ekkán kaida asé de, buraire burai loi ruki no fare. Yani balair defare burai loi gorí no fare. Ar hoor maze zodi ekkán fecab bore, híyanor añí corab loi dile hoor yían honotte fak no óibo. Tóile gailor maze balai nai. Gail hoódde yían hono mosolar hál no, gaile honodin bala notija no de. Lekin añára burailla zeén gail di, balailla yó héen gail di. Diyan ekkán añí mesal di hoi den age, uggwá báiye Allah Rosul Kuran kitabore gail diyóre hodún video banaiye, ar hodún maincé Allah Rosulor muhabbotor maze bái ubare sára besára gail ókkol diye. Hoi den age hodún moulovi sáb ókkolore ar hodún bái ende bura ara hoiye, ehón moulovi sábor muhabbotor maze ar hodún bái ende u gail dil de hítarar maa boinore aní kuare nauzubillah moulovi sáb ókkolore luwa diye. Hoi den age uggwá ARSAr báiyore ar hodún musolmane Mog bagir átor maze dóra diye. Ehón mujahedor muhabbotor maze ar hodún bái ende u manúic ubare ekkuare córiyote base fán gail ókkol diye. Hoi den age hodún Kiristan bái ende ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamore gail diye. Toi ar hodún bái ende dinor muhabbotot maze bái uitarare gail diye, gail diye de diye ekkuare nauzubillah, Isa alaihissalamore foijjonto gail diye. Yar bútore héndilla ekkán gailor mosola soler, ziyán koumor bútore toltolar de toltolar, simar baáre zaiyóre oinno koum ókkole foijjonto hoó hoi gore fán óiye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "سباب المسلم فسوق", musolmanor gail don fasiki. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء." Hóde mumin hóde híba arek zonore aif lagoiya, arek zonore laanot doiya, beháiya, niroc ói no fare. Musolman hóde íbaye ar uggwá musolmanore hekarot gorí no fare, cóñço sóke sai no fare. Toi musolmanor ham, musolmanor hotá hámica cáista ówa fore, córoc ówa fore. Ekbar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé hodún Yohudi ókkol aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "السام عليكم", tuáñr uore mout ók. Yani salam no de, salamor mane de tuáñr uore cánti ók. Toi yíanor juwabor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "وعليكم", tuáñrar uore yó. Toi yían maze Hozorot Aicáttu ekkán sual foida óiye, "Ya Rosulullah, ítara de en hoiyé, tuñí keén hoiyó?" Toi Allar nobiye formadde, "يا عائشة، لا تكوني فاحشة." Ó Aicá, beháiya no óiyo. Toi Hozorot Aicáye hoódde, ítara tuáñr uore mout ók en hoiyé de no né, tuñí yían hoó na. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí hoiyí de no né, yani tuáñr uore yó, tuáñrar uore yó en hoiyé de. Tuáñrar uore mout ók yían Rosulullah sallame furussaf yían no hoó. Kiyólla? Yían ekkán beháiya ciz yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor pak mukóttu no nela de. Tóile uggwá imandaror muk gal yían pak, yíanottú de asé beháiya hotá, beháiya lofzo no nelon sa. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aró formaiye de, "كل المسلم على المسلم حرام." Ar uggwá hadisor maze hoódde uggwá musolman ar uggwá musolmanor tinnán cizor amanotdar. Añárar hañsé ar uggwá musolman báiyor boinor tinnán cizor amanot asé. Musolmanor hún, musolmanor mal, musolmanor izzot. Uggwá musolmanor izzotore, uggwá musolmanor malore, uggwá musolmanor húnore añára dabba di no fariyum. Inor uore añára honókkan héyanot gorí nofariyum. Yián añárar hañsé ekkán amanot. Yián añára gail diyóre séref añárar gal hóraf gorí de no, areggúa báiyor, areggúa bóinor izzotor maze yó añára dabba di. Ziyán añárar hañsé ekkán amanot. Accá, koumor bútore endilla ekkán cis asé kiyólla? Hákikotor maze e koum gelde 70 bosór foijjonto nosol fura karwair maze foriyóre e koume iman, amol, akhlak, amanot, insaf, e fottí ekkánor maze komzur ói giyé goi. Hétolla koum ibáttu añáráre lagedde no ni? Añára zará koumor hédmot goríbolla e koumor sámne aiyí, aiyídde kiyólla, koum ibáttu añáráre lagedde no ni? Koum ibá hínor muhtaj óiye de no ni? Koum ibár maze anfora manúic beci ói giyé goi, ocíkkita manúic beci ói giyé goi, nacaiста manúic beci ói giyé goi, sotma ola manúic beci ói giyé goi, ohman ola manúic beci ói giyé goi. Hétolla no koum ibáttu añáráre lagedde. Koum ibáttu waz goróiya lager, nosiyot goróiya lager, cíkoiya lager, koum ibálla numaindigi goróiya lager, koum ibálla defa goróinna lager, koum ibálla hókolla duñroinna lager, lagedde kiyólla koum ibá sairó mikkáttu fori giyé de tolla bekkúne milaiyóre añára saidde ki koum ibáre abbar tuli. Hétolla añára zettót maze añára ekkán, añára fottí zonottú ekkán zati azadi, personal freedom asé. Añára nizor nizor zati azadi gán loi nize ekkán zodi ham gorí dóile, becók honíkkattú honókkan héçe nak gola dibar hók nái. Há, zodi honíkka zodi nosiyot goríbolla saádde óile nosiyot goríbolla, nosiyotore nosiyotor dóil gorí goille thík asé. Yíanore zodi añára gail sailor maiddome zai, gail sailor zoriya goittó sai, héttar maze fitna aró dhoóñr ói zagói, fasad dhoóñr ói zagói. Tóile añárattú becók añára yián mani dekí fottí zonottú ekkán zati azadi asé. Tóile añí añáttu mone hoódde yián hotá hoilam, añáttu ham goittó mone hoódde yián goillám, añáttu fintó mone hoódde yián findílam, añáttu háito mone hoódde yián háilam, eçe honó ar honíkkattú hoibar honó ki nái, nak gola dibar hók nái. Há, hoi fano ehón nosiyot goille nosiyotor dóil gorí gorón sa nosiyotore. Accá, thík asé, yián óilde zati azadi. Lekin añára zettót maze zará koum ibár numaindigi goríyum, héttor maze añáráttu yián buzá foribó de, koum ibá hondilla, koum ibár tobiyot hondilla, koum ibár akhlak hondilla, koum ibár rosom rowaj hondilla, koum ibár buz hondilla, koum ibár jozba hondilla, koum ibár ehsas hondilla, koum ibár rosom rowaj adot hondilla, koum ibár akida hondilla, koum ibár dórmo hondilla, ciz inore añáráttu etebar gorá foribó, buzá foribó, ar ehteram gorá foribó. Kiyólla zettót hoóidde, uggúa maincé zodi ene nizor bote nize ekkán burai goille, yián nizor genda, yián nizor chapter. Lekin añára zettót maze en hoiya añí koum ibár numaindigi gorí de en hoi, héttor maze añáttu ciz inore héyal raká foribó. Héttor maze koume añí hondilla hotá hoóidde, añí hondilla findidde, hondilla solidde, ín bekkúnore hoódde koume sual gorí uçé kiyólla koum ibár numaindigi gorí de tolla. Añí ar ekkán mesal di, añí hodún video call or maze tufi sára waz goille motor hodún maincé sual goré. Hétolla añí tufi sára honókkan endilla dini hotá hoitó nosai. Kiyólla yián maincóttu en lage de, bekkúne hoi fare, tufi matát nodile guná no de yián, tufi sára dinor hotá hoile guná no de yián, bekkúne hoi fare. Tar baujud yián koumottú bañra bañra lage, yián koumolla osin mikká culture yián. Hétolla endilla lage de, yián uggúa maincé fucák sára longi finde larai giyé goi yián hén lage. Tóile hétolla añí hámica sai de ki, koumor ze ekkán ehsas asé, yiánore izzot goríyore, tufi matát diyore, waz dua goittó saile goríbolla sai. Toi hétolla añárar koumor culture or maze aiccí yián nái de duwa báiye rastar maze tíyaiyore zaira baira am fam kiss goríyore social media don. Toi yián e koumolla ekkán osin culture, yani alien culture, osin ekkán rosom yián. Toi héndilla añárar koumottú aijjó family asé, family r zibá ban asé, ban íba aijjó mozbut. Yani añárar uggúa family r maze ekkán góror maze zedún górala asé, afosor maze ekkán ham goríbar somot maze añára afosor maze fúnafúni gorí, buzábuzi gorí, solla mocuwara gorí, báiye ki gorédde yián, bóinaindóre fúna, bóine ki gorédde yián, báiyaindóre fúna, bouwe ki gorédde yián, zamaire fúna, zamaiye ki gorédde yián, bouwore fúna, bouwottu mocuwara lo, héndilla maye ki gorédde yián, bafore fúna, bafe ki gorédde yián, mattú mocuwara lo. Tóile endilla goríyore añárar family sole de. Añí zodi en hoiya, añáttu mone hoó de yián añí goríyum, añáttu yián goríbolla, añáttu honó maiyafuaindór ijazot no laibo, yáto ba honó morotfuar ijazot no laibo, en hoódde óile yián e koumolla aijjó alien culture, yani osin culture, yián koumolla odd, bañra ham yián. Toi hétolla koume híinore kobul gorí faitté muckil. Tóile añára hás gorí uggwá koumor zodi nomainda no zar bótte, te ekkán social media mazé hoto zone hoto dhekka burai, fahecai, behayai, bodmaci gorédde nái né. Lekin koumor zettót mazé añára nomaindagir dabi goríyum, héttót mazé añárattú sizinore hámaha etebar gora foribó. Ar noóile koume añárar hékka bálai reaction dibar zagar mazé bura reaction dibó. Toi añára bálai goijjum de, hé bálair kodor koumor hañsé ar no tákibo, ó diyan ekkán hamor zoriya. Tóile añárattú hétolla sizinore koumor culture, rosom, rewaj, buz, koumor adot, in bekkúnore añárattú etebar gorón sa, izzot ehteram gorón sa. Añí aró diyan mesal di, zettót mazé uá refugee camp or mazé uggwá maiyafua, ya Ingrazor maiyafua, Angelina Jolie fán laken, ibar nam, ar uggwá maiyafua, Indiar maiyafua, ya, ibarre ki hoó de, Priyanka né ki ekkán hoó de, ya. Zettót camp or mazé aiccé, din zone camp or mazé matá hor matá diyé. Kiyólla matá hor matá diyé de, koum ibar rosom rewajor mazé yián asé de ki koum ibar maiyafuainde ekka gujja aijja táke. Hétolla yiánore ehteram goríyore matá hor matá diyé de, yián hono Angelina de Priyanka tarar rosom rewaj no, tarar adot no siz yián. Lekin koumore, ze koumore hítara ekkán saite aiyér, hé koumor feeling ore, hé koumor ehsas, jozbare dam diyé de manúic íne. Toi hétolla añárattú yó, añára zetará koumor nomai